Тохсунньу 20 күнүгэр Хаҥалас улууһун киинигэр Покровскай куоракка Звероферма микрорайонун спортка саалатыгар Владислав Хабаров дириэктэрдээх Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр идэни урутаан бэлэмнээһин киинин, Михаил Петров дириэктэрдээх биллиилээх государственнай политическай деятель Владимир Михайлович Членов аатынан индустриальнай педагогическай колледж уонна Сергей Сысолятин дириэктэрдээх Покровскайдааҕы колледж педагогическай коллективтэрэ спорт сэттэ көрүҥэр табаарыста көрүстүлэр. Бу орто анал үөрэх тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ бэрт эдэр, эрчимнээх, олоххо олус көхтөөх дьон. Бары да тустаах тэрилтэлэригэр саҥалыы хайысхалары киллэрэн, эдэр ыччат идэ ыларыгар, олоххо ситиһиилээх буоларыгар дьулуурдаахтык уонна дьүккүөрдээхтик үлэлииллэр. Бүгүҥҥү табаарыстыы көрсүһүүгэ мындыр өйдөөхтөр саахымат хонуутугар холостулар, имигэс тарбахтаахтар сымсалар, хабылык, хаамыска оонньоотулар, остуол тенниһигэр сытыытык быһыстылар. Оттон волейболга көтөр мээчик элэҥнээн олордо. Итини сэргэ ханаат тардыстылар миэстэттэн ыраах ыстаннылар. Бу бүгүн биһиэхэ Покровскай куоракка орто үөрэхтэр спартакиадаларыгар бэлэмнэнэрбит. Бүгүн бу Покровскай колледж ыҥыран икки тэрилтэ кэллэ. Ортолугартан ОПД куорат куораттан Дьокуускайдааҕы муниципальнай педагогическай колледж кэллэ. Уонна Центр опережающей профессиональной подготовки сэттэ көрүҥэ бүгүн күрэхтэһии буола турар. Ол курдук волейбол, хабылык хаамыска, дартс, Дуобат Ахмат уонна канат тардыыта уонна уһун ыстаныыга. Бүгүн командалар билэннэрэ тэрээһин эмиэ сырдык ааһан эрэр. Тымныыны тымныы дьиэҕэ бу коллегаларбыт кэлэннэр ыалдьыттыы спорт бырааһынньыга буолар. Спортка баһылыыр көһүлүү туоруулуу салайааччылар илдьэ сылдьаллара олус кэрэхсэбиллээх. Покровскай куораттан Уйбаан Уйгуров.